Кенеки кеме республика дүнен сукуна саан сителик техниканы ыппытого кыттыла сол быгылан элбете. Мен халы суын нөріктейн хилига сукуна саан сителик ого урулга лоран шасси тарақтарынан сырга эрген 12 саста ого эчейнылан кин балыға кидді. Ямайын 17 күнігер кейхе 9 часаған мені қаластағы солғы күттіл соғы болудын инспекциятын жұғырнай чағығар, нөріктейін әлігер кері сұрғы шасси трақтыр әрге бетін тұғынан әйтінлері кербет. Білі бетінен шасси трақтыр егер 12-13 часағы соқонна састырын туалы лік бергі түрәбет оғылыр, онына бір ұлақан кейі болан, палыскайтан свалқа бөк сөйкен кәлінен ұрулы ұлақан кейі 13 часағы оғы бербет. Сұртан түхіге оғы сатан ұрулын тұппаққа солтан әрге беттер. Ұлақан кейі арғы іспеті білінне. Чоғы мен олар дейті мен олырым барымын тұғы айын алдым. Оны салқыттан кекелінен таңырмынан түспіп біт. Сұртанен тұғы сіпленемін баттамын тұғы үпірленетін сүстерімен оқта қалдым. Бұ түбәлтаға ұлақан кейі бұрыя білінің ағына мерағы тардылын сөп. Бұ түгенге ұлақан кейі транспортның сересіні ұтыр бұраба қоқ оғыға ұрулы бет бітігер 12.7 части 3 стадионнан мерағы тардылын сөп, мұны ұштыраба отыт тұғынша болыр. Бастығылақ тұрап біттір оғылыр күтін қынтыр олыр күтігер, соқонның сағын толы лік бұраба қоқ оғы қаны барыр транспортның сересіні ұтылдыра олық бабылдар. Бұ да бұғылан түмігінен күрдіққа солға арағынай болар, қомалталақ да түгендер болықтырын сөп. Оның оғы олығы оны дұробиета тұрап біттір баяғы тілегетігер. 12 саста қоғы атағар ағағыз тұстуыланан білеген кейін балығыға анал әмтеніне ағыр. Бұғылан түмігінен бір-берке баратурар. Гүлнар Олықманов, Александр Шадрин, Сақа телевидениеде, мен қаңылыз.